Hijas de Jerusalén, no lloréis por mí, llorad por vosotros, porque tiempos vendrán en el que se dirá: bienaventurados los pechos que no coincidieron y los vientres que no coincidieron, porque ellos no conocerán el dolor. ¡Vamos, Nazareno, suficientes! ¡Sí! ¡Vamos, prisa! ¡Camina! Víctima de la mañana, no lloréis por mí. El Hijo del Hombre me está dando cumplimientos a la verdad. Madre mía, llores. ¡Soldados, suficientes! ¡Soldados, alto! ¡Capitán! El Nazareno necesita ayuda. No puede con la cruz. Pues bien, busquemos que tú, tú vas a ayudar a Nazareno con la cruz. No puedo. No te lo estoy pidiendo, te lo estoy ordenando. ¡Vamos, Nazareno! ¡Que ayude, maldito! ¡Vamos, Nazareno! Ya encontramos quien te ayude. ¡Vamos, capitán! ¡Que ayude, maldito! ¡Que lo ayude! ¡Vamos! ¡Vamos, Nazareno! ¡Ayúdalo, maldito! ¡Ayúdalo! ¡Vamos! ¡Ya no puede con el madero! ¡Vamos! ¡Vamos, camina, Nazareno! ¡Vamos, capitán! ¿Qué pasa? ¡Castígalo! ¡Castígan a los ladrones! ¡Castíguelo! ¡Este maldito! ¡Están ayudando, Nazareno! ¡Camina! ¡Castígalo, maldito! ¡Mira, que no pueden ser! ¡Que se le castigue al maldito! ¡No puede recibir la cruz! ¡Póngale la cruz, ¡Castíguelo al maldito hechicero! ¡Póngale la cruz al Nazareno! ¡Vamos! ¿Quién te ayuda? ¡Vamos! ¡Ayúdele más! ¡Que se le castigue al maldito hechicero! ¡No puede recibir la ayuda, capitán! ¡Vamos, capitán! ¡Vamos, Nazareno! ¡Vamos! ¡Prisa! ¡Dale la cruz al reo! ¡Dale la cruz al reo! ¡Vamos, capitán! ¡Vamos, maldito! ¡Camina, maldito! ¡Castígalo! ¡Vamos, capitán! ¡Vamos a la plaza del Nativo! ¡Castíguele! ¡Castíguele, hombre! ¿Qué le pasa a ese maldito hombre? ¡Que se le castigue! ¡Vamos, capitán! ¿Qué le pasa a ese hombre? ¡Castíguele! ¡Vamos, capitán! ¡Tenemos la fuerza del maldito! ¡Castíguele! ¡Siente, capitán! ¡Vamos, capitán! ¡Es suficiente! ¡En el madero el reo! ¡Vamos! ¡Vamos! ¿Qué le pasa a ese hombre? ¡Vamos, capitán! ¡Castiga a este hombre! ¡Prisa, hechicero, maldito! ¡Vamos! ¡Camina, Nazareno! ¡Siga el reo! ¡Es suficiente, capitán! ¡Vamos, capitán! ¡Vamos, capitán! ¡Es suficiente! ¡Es suficiente ayuda! ¡Ya, capitán!
¡Vamos, ¡Vamos! ¡alto! ¡Es suficiente! ¡Vamos! ¡Es suficiente! ¡Condenado a ser! ¡Vamos! ¡Largo de aquí! ¡Toma tu cruz, Nazareno! ¡Castiga a ese hombre! ¡Vamos, capitán! ¡Pero castígalo! No sé si te grandes disculpas ni qué tanto lo que hayas hecho, ya que el madero es para pagar muchas culpas. Capitán, ¿por qué no me ayudan otro poco? ¿Tú no has escuchado? ¡Es suficiente! ¡Vamos, largo! ¡Fuera!